September 11 ni i lungngaih dingin Timoti masa a lian 1 a neu 15 pan 17na le Luka a lian 6 a neu 43 pan 49na sung lungngai ni. Hih Timoti tungah Paul laikhakna sungah Topa Jesu Khristu pen eite kiangah hong paina, leitung hong paina in ah mawhneite hong hon dinga hong pai ahi hi cih pen hong pulak hi. Mawhneite lakah kei pen mawhna lian penpen ka, mawhna lian a bawl pen ka hi hi. Bang hang hiam cih leh hun khat lai-in ka theih lohna hangin Topa ka langpang a, Topa ka gensia a, Topa mite zong ka bawlsia kha hi. Ahi zongin tuni-in Pasian in kei hong hehpih mahmah in ama nasem dingin hong zang kik ahih manin vangliatna, minthanna, hoihna, dikna ahi Topa tungah phatna om tawntung ta hen ci-in ah hong pulak hi. Tua ahih manin ah a kimu thei lo, a sia thei lo Pasian kumpipa minthanna, vangliatna, hoihnate ngah tawntung ta hen ci-in ah Paul in ah hong pulaknate i mu hi. Tua ahih manin ah eite nuntakna ah hoihna phatna i muhna khempeuhte Topa vangliatna, Topa hoihna, Topa dikna, Topa tungah phatna i puak ding vive ahi hi. Hoihna phatna khempeuh pen Topa kiang pan hong pai ahi hi. Siatnate, diklohnate, mantatlohnate, zawhtatnate ahih leh dawimangpa kiang pan hong pai ahi hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah hoihna phatna diknate eite in ah i muh leh Topa i lungdam koh tawntung ding ahi hi. I phatnate, diknate, mantatnate, cihtheihnate, mite tungah hehpihna i neih theihna khempeuhte pen Topa hong piak thuphate hi cih pen phawk ni. Lungdamna Lai Siangtho sungah singgah pen a gah tawh kithei hi cihnate i mu thei hi. Singgah, singkung hoih khat, singkung a cidam khat in ah singgah a hoih lo a muat cikmah hun in ah a sia cikmah hun in gah ngei lo ding hi. Singkung hoih khat in zong tua bang hi leh singkung hoih lo khat ahih leh cikmah hun ah singgah a hoih a limci gah lo ding hi cih pen i mu thei hi. Hih tawh kituakin mi khat lungsim hoih lungsim pha ahih leh ama i kampau muhpaunate ah lungsim hoih lungsim pha ahihnate kimu thei ding hi. Bek tham loin lungsim sia ahih leh ama gamtatnate a gamtat bangin ah a lungsim siatnate kimu thei ding hi cih pen i mu thei hi. Bek tham loin Topa Jesu in ah tuni-in ka gen thute, kong sawl thute mang loin bang hangin Topa, Topa aw hong ci na uh hiam ci-in ah Topa Jesu in ah gen hi. Pawlkhatte in ah ama thu ngai in ah hong pai-in limtakin ngai-in a zak bangin ah nuntakpih uh hi. Hih bang mite ahih leh sehnel tungah hi lo in ah limtakin ah innkhuam bul lei thukpi takin ah a kho takin ah a lam inn lamte tawh kibang hi ci hi. Bangzah tan huih nung ta leh, bangzah tan ah tuihual hong pai phial ta leh, lauhuai dinmun hi mah ta leh tua inn pen puk ngei lo ding, kip tawntung ding hi ci hi. Bek tham loin ka thu za-in a zui lo mite, a sem lo mite ahih leh sehnel tungah inn lam tawh kibang hi. Sehnel tungah inn lam ahih leh kip lo hi. Sia baih hi, huih nung leh lauhuai hi. Tua mah bangin ah Pasian thu le la za a a nuntakpihte ahih leh hih limtaka foundation a kikhia inn limtaka khotaka a kilamte tawh kibang ahih manin haksatna, nawngkaina, upnate lamah pialtheihnate om mah ta leh, zetna tuamtuamte om mah ta leh do zo in Pasian mah ci-in, Pasian mah pom-in, Pasian mah tel-in, Pasian deihna mah zui tentante ahi hi. Ahi zongin ah Pasian thu le la za napi in a don lote, a zui lote, a sem lote ahih leh sehnel tungah inn kilam bang ahih manin a puk ciangin siacip hi. Tua mah bangin eite nuntakna zong tuni in ah Topa Jesu in ah ama kammal za a i nuntakpih ding hong deih hi. Singkung zong a gah panin a kithei hi ci hi. Mihing zong i hoihna, i phatna, i dikna, i kampau i muhpauna panin ah kilang hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ama umte, ama a thuzuite, ama i tanu tapate lungsim hoih lungsim pha tawh i kalsuan ding hong deih tawntung ahi hi. Lungsim sia, lungsim hoih lo, lungsim man lo, lungsim gina lo a nei dingin Topa in eite hong sap hi lo hi. Topa in eite hong sapna in ah ama deihna zui ding, ama thu a ngai bek tham lo, ama deihna a zui ding, a semkhia ding, hoihna phatna diknate a hawmkhia ding, ama tungtawn in ah eite in ah na i ngahte mite tungah i hop ding. Cinopna, ei tungah phatna hoihnate i ngah leh Topa min tawh phatna dikna hoihnate i hopkhiat ding pen Topa deihna hi cih pen tuni in ah i lungdamna Lai Siangtho in hong theisak hi. Tua ahih manin tuni in ah singgah tuamtuamte Palestine sungah a thupisak a diakin ah theikung, theikung bang hi leh hih Palestine te in ah a deih mahmah singkung ahi. Bang hang hiam cih leh hih theikung in ah prosperity a kici, dikna, hauhna, kilemna, tuate limlang ahi hi. Sing hih lenggah ahih leh nopsakna, the symbol of joy, ci-in ah tua nopsakna huaite hong pia hi. Bek tham lo linggahte ahih leh an huan theih nadingin ah mei ci-in ah kizang thei hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu in ah a cih thute, Lai Siangtho sungah a gente, a zatnate in ah a khiatna nei vive hi a. Tuni in ah i zak theite ahi zongin, lenggahte ahi zongin, lingte ahi zongin, ama khiatna ciat a nei ahi hi. Tua ahih man tuni in ah eite in ah i zak thute bek mangsak loin, i zak thute i lungsim ah cingsakin, i lungsim ah tengsakin, tuni in ah inn limtakah a lampate i bat theih ding. Cinopna, i upna a zungkha in i upnate mite lakah khuavak bangin i lakzawh nading pen nakpitakin ah kisam hi. Hoihna phatnate pen kampau siamna, kampau zaknop a pau theite in ah laih thei lo hi, mun la thei lo hi. Tua ahih manin ah gamtat hoihna pen a bangzah tan thupi hiam? Singgahte zong a hoihte pen a kung tawh kithei hi a cih mah bangin, singgah a hoih leh a kung zong hoih ding. Kampau, mukpau, gamtat luhek a man leh mi hoih, mi pha ci-in ah kithei ding hi. Ei mihingte hi leh a puatham en in a puatham tawh a khen theite ahi hi. Ahi zong Topa Jesu in ah i lungsim tawng, i lungsim ngaihsutna, i lungsim ngimna, i lungsim deihna, i lungsim lunggulhna, i lungsim utna khempeuh pen Topa Jesu in ah hong theipa ahi hi. Hoihna, phatna, diknate i ngaihsut leh hong theipa ahi hi. Siatna, hoihlohna, gitlohna, siatna tuamtuamte i ngaihsut leh zong Topa in thei ahi hi. Tuni in ah Topa deihna in ah i lungsim ngimnate a man ding, lungsim siangtho ding, lungsim muanhuai, lungsim cihtaknate a nei dingin Topa in deih hi. Tua hi leh eite in ah nasepnate ah zong a hoihte sem zo in, a dikte sem zo in, a mante sem zo in, mite ading bek tham loin eite ading, mite nopna ding piangsak ding hi. Tua ahih man Topa Jesu in ah eite bek a hoih dingin ah hong deih hi lo. Eite tungtawn in ah hoihna phatnate a semkhia dingin, a bawlkhia dingin, a zekkhia dingin Topa in ah hong deih hi cih pen phawk in, mailam ah hih thuphate i ngah theih nadingin Topa tungah thupha bulpia hi, Topa tungah kingan hi. Topa tungah lungmuangin, khamuangin, lungsim khempeuh, hihna khempeuh, theihna khempeuh ki-apin Topa sungah nungta in ah, sepna bawlnate khempeuh sem ni.